Ipinipresentar kan Radyo DCGB. Dapat may manginutan para sa karahayan kan kagabsan. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Ini ang magiging boses mo pasiring sa pagkakaburunyog. Problema mo, iboses mo. Ikokonektar sa mga nanunugdan na dapat magtrabaho. Boses ko, boses mo, boses taga-boss. Tingog kan banwaan. Tingog kan banwaan. Digdi sa DCGB. Good morning! Miyerkules ngunyan, aldaw kan sa tuyang mahal na inang Santa Maria, da itabi makalingaw, magpasalamat kay Mama Mary, our Mother Perpetual Help Novena. Taod-taod tabi madadangog iyan sa DCGB alas 5:15 hapon. And siyempre sa paghampang niya to kaining kaaldawon, an mahal na amang Diyos dapat an permitang ipigpaenot sa gabos. Happy birthday sa mga nagkukumpleanyo. Programa na pong Tingog kan Banwaan. Nag-imbitar na sabayan manindo kami. Mantang kamudyan nagluluto gayon. Igwaman siguro pang natada na namumuyaman na maghantabay. Hali duman sa kadakol-dakol na paradangog kasubago. Sagkod na kitang 10:30 man tabi. Magiging kasabay ta dyan ang Mega Force Patrol. Si Chief Jimmy, Pading Jim, Kumpadring Al, Kumpadring Jomar, Joshua, si Angel, si Karen. Sa Manibela, si Henry Mata. Sa Master Control, yaon dyan, Chief Tech Ramir. Sa Newsroom, yaon po dyan, si Jen Matthew Balyeran, Nicole Ann Gloriani, Gimos Barrios. Siyempre sa Panginutayan ni News Director Mardila. Yaon man dyan si Madam Sha Leron. IT ang kasarabay niya to sa pag-navigate kan broadcast min worldwide netwide sa internet. Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo. Check, 1, 2, 1, 2. Si Papa P sa DCGB. Pio Fernandez, Tingog kan Banwaan. Good morning, tabi. Maray na aga, Doc Philip Roa, tabi. Doc Philip, long time. No, chika, tabi. Doc Philip, kumusta ka na lamang, tabi? Doc Philip and sa familia. The best man yan sa tuyang mga amigong doktor. Si Doc Philip sa kwan iyan, mga sa alunan buda sa talinga, ayan, tabi. Yan, sa adaling sandali po muna, tabi. Si Doc Philip Roa, ganda umaga, Doc Philip. Sa tuyang amigo man, yung mga espesyalista yan sa kwan, sa dungo, alunan, asin talinga. Yan. Morning, Doc Philip. Siyempre, ang amigo tama na doktor, si Doc Chris Gianan. Sa mo yung doktor mandigdi sa DCGB. Doc Chris. The best man in internal medicine. Diyan sa Daddy's Angels. Morning. Tapos siyempre, so amigo tapa, si Doc Glenn Thaddeus Isip. Diyan sa Albay Provincial Health Office. Albay Provincial Health Office. Mga doktor na sa tuyang kunyan iyan. Mga amigos. Si Doc kunyan. Si Doc Julie C. Yan, Doc Julie. Buda si Doktora Ophel C. Te gustará porque es la bomba que va a estallar. No tiene pegas porque es genial. Así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí, así me gusta a mí. Morning, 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 morning.
may mga pangapudang kita digdi bakong kaso nakaging aldaw igwananin kunyan igwananin interview manungod sa Quarry kay Provincial Administrator Rolly Rosal na ang sabi ibabalik na daatabi yung operasyon way ahead duman sa kunyan duman sa na ipinagtalaan na peryodo para mientras na daingon ning operasyon kan Quarry tabi now igwa po ning igwa ning Claymore gunyan na sana po ibalik naman sa mas lalong madaling panahon after kan validation kumbaga mananggad tanuson kung anon mga dapat na tanuson dyan ibulta naman because apektado na po ang industriya budaang kunyan ang supply indangani kung nagralangkawang pampresyo kan quarry materials digdi sa probinsya ning Albay. Gulpi na po ang nagtitios man na yan ang mga empleados man kaining mga quarry concessionaires. Inda ko sa nangani kung ubos na sa mga stockpiles na yaon diyan kan ang sasakuyang simpleng pagsabot ani pinagbawal so pagkwari. Dai man ipinagbawal so pagdispatch kay itong sudati nang nakatambak na enot ng pinagkwari bago pa pinagsuspendir so kunyan so quarry operations ang pinag-oktaba sana o kaya pinagbawal sana muna pinagsuspender so actual na pagkwari bako itong so pagbenta kanainot ng pinagkwari na naka-stack dyan sa mga manlain-lain na quarry sites nya kung paubos na tabi ito kung paubos na ito ta siyempre dakol bagangon yan ang mga nasa pag-construhir man igwanin mga proyektos pribados buda pang gobyerno. Pag nauubos na po ang supply, natural malangkaw ang presyo. Applying the law of supply and demand. And kung halimbawa, dai pa man nakakabalik yung full bust na operation kang quarry, dakul man tabi. So mga apektadong sektor kan susyudad, su negosyo kan su mga nagbebenta ka iyan. So pagbuhay man kay itong su mga nagka-quarry, paano man tabi? Taining mga quarry operators, igwa man ining driver sa truck, igwa ining driver sa backhoe, igwa ining parapala, igwa iyanin mga nasa opisina man na nagkakapirang emplyados. Paano man sa pagbuhay-buhay kay ito kung ubos na tabi? Yan. An sa inda man na source of livelihoods. Kaya sana po diyan sa Kapitolyo, si makuan iyan tabi, mapaydali na. If ever, tapos na mananggad yung validation. Taan na dangog ko ba ka ito sa interview kay Provincial Administrator Rolly Rosal, okay na yung validation tabi. So, makabulta na way ahead duman sa ipinagtalaan na ini. Petsada kan pagtapos kan suspension na yan. Yan. Dakulunon pa, bulod-bulod pa. Sabi ni Andy Maro, dakulunon pa tabi ang yaon diyan. So paano ang tabi? Kung magkaurubos na yan diyan, nayaraon pa diyan na kuha na yan, na naka-stack tabi. So kay po na maibulta naman iyan maibulta na tabi tulos ta gurutom naman ang mga yaon diyan na nasa industriya pang kan quarry. Ni dai na sa nabay natatapos ang issue diyan sa quarry ano ba yang piga para hiringwahan nindo diyan na kung ano-ano na sa nabagang gigiribo manungod diyan sa quarry. What is it in there? Kada bis na may matukaw na gobernador, lalo na ngunyan quarry ang gapantulos. Quarry anong yaon diyan dai ba natatanos so dapat na mapasiring man sa kunsisay or tanos na. Tabi paki-asikaso man yan nagrereklamo na yung may mga pakonstruksyon nagkakaproblema na kung saan mako ang quarry materials tabi
nagpo-problema na kung saan mako aning quarry materials. Yan. Bilang lang naman ang may bulod-bulod, bilang lang sa kamot mas dakul ang nagtitios na pati ang construction side. Tama ini tabi ano. Depende pa ano yan sa kunyan, sa kapasitud man ka itong concessionaire. If an sa imong kapasitud igwa kaning dakulao na fleet nin heavy equipments na maakad o kaya makwari pagkatapos kung gura no magkadakulaan sa imong manakwari site, naturalmente kung igwa kang enough logistics and manpower na nakatipon ning dakul na quarry materials bago pa nagkaigwa ning suspension, medyo haloy-haloy man sa imong stockpile dyan na madurar. Pero kung sadit ka man sa ng quarry concessionaire, nagkapira sa naman sa imong pang-akad tabi, tapos medyo sadit-sadit man sa imong nakuha man na teritoryong dapat na pag-akadan, ay naturalmente diit man ang stockpile mo dyan. Pag naubos na ito, paano na? Pendiente na sa imong operasyon. Pendiente na sa pagbuhay man kan sa radit-sadit na mga concessionaires na yan. And itong mga nasa construction sector man tabi, apektado man na yan. Tanusan na tabi nindo yan dyan. Tanusan na ang anong dapat na gusto nyo itanos yan sa quarry. Paminsan makauyat-uyat na puro na sa nakwari, tama perming minalaog pag quarry, may nagdedelinsya daa. Perming may naglaog sa pag binaoro ng quarry, perming naglalaog, mano nga yaon ni naman su gustong magdelinsya o tuman nga su gusto man na makakuaman. Kaya nga arukaan. Purong duha na tabi nindo yan na mga arukan. Tanuson na ning tanuson, aram nindo ang quarry, iyan na quarry materials na halig yan sa taludtod kan bulkan mayon is a God-given gift. Haloy iyan tayo, black gold yan black gold, kumbaga. Haloy na matao iyan ning kunyan. Kung igo kitang nakaurong kaan, someone from Capitol, day ko na unambitan ng pangaran. Ngaya piyo, kung talagang sa Diyosan ang pag-implementar kan tamang regulasyon sa kunyan, sa quarry, supisyente na nga yan ang nakukuha dyan na buwis, supisyente na nga yung nakukuha dyan na buwis na naglalaog sa kaban kan Kapitolyo na magsustinir sa operasyon kan sarong provincial hospital sa bilog na taon. Kung talagang matanos nga itong naglalaog sa Kapitolyo, sa kaban kan gobyerno, supisyente na, igwaning computation by the millions. Kayang-kaya ngayang sustinira na ang operasyon kan sarong provincial hospital. So sabi nga pero sabi kang kahuro ko, iyo nga ya. Tama man nga yan, sufficient na. Daing problema, tamay malaog. Ang problema, kung igwa nin pinagahagad Jerome, apwera duman sa naglalaog, kung igwa ning nagahagad, na dapat man magtao sa inda. Bako? Nako anindong punto? May naglalaog sa Kapitolyo, may naglalaog sa kaban kan Kapitolyo. Taigwa ning ordinansa na minamando na uni ang dapat na bayaran na porsyento sa Kapitolyo, uni ang dapat na ibayad man duman sa munisipyo, uni man ang dapat na ibayad duman sa barangay kung sa inso quarry site. Maralaog yan may resibo. Ang problema, kung apwera kayan naglalaog legal sa Kapitolyo, ang problema, kung totoo man na daitaram na igwaning nagahagad, apwera kan ipiglalaog sa Kapitolyo. Duman na po nagkakaigwa ng kaletse-letse. Tabi. Diyan na po nagkakaigwa ng problema. Ecstasy. Ako abo kong maniwala na igwanin mga arugaan, pero nata daw yan takada base in kwando. Pag pinag-urulayan ang quarry, perming minabuta uni nga yan, nag-agad nga si Uto, uni nga nag-agad si Uto. Pero ngayon, duman sa naglalaog sa Kapitolyo, daining question, may naglalaog ta may naglalaog. Kaya lang ngaya, baka ngaya may naghahagad, apwera ka itong naglalaog sa Kapitolyo na tongpats. Ewan ko ba, hindi ko alam kung totoo yan o hindi. Basta yan po perming nagruluwas ng mga uring-uding pag mga arog kaya. Be that as it may, halimbawa, arog kayo ning suspendido patabi ang quarry, igwa ng mga apektado, lalong-lalo na itong mga medyo diit man na stockpile because sadit man sa indang kakayahan
na magkwari tabi both logistically and manpower wise kung sadit man sa nagkamong kwari concessionaire ubos ng stockpile ninyo yan paano na sa indang trabaho nga na tabi yan tabi ano pakikwa na may breaking news ba sabi papangaranan kan mga diskaya ang pinakadakulang politiko na inbuelto sa ining kariribukan sa flood control ngangaranan kan mga diskaya ewan ko ba maray na agatabi sa imo kunyan Kagawad Bong Logronyo kan 33 Paint good morning Kagawad Bong Logronyo mabuhay ka tabi and good morning man dyan sa mga taga-Catanduanes tabi sa mga taga-Catanduanes medyo ang sabi dyan na nasasawa na sinda paminsan nasasawa na sinda paminsan sa nagkakaper ang mga nangyayari dyan pero taon-taon po yan and sa mga maabot na kunyan sa mga maabot na sa maabot na mga oras and then pag uri-istoryahan tining mga nangyayari dyan igwaning mga dakulaon man na istorya dyan sa tuya yan natutukaron tabi yan good morning tabi andyan sa mga taga Virac Catanduanes Sir Ato Lim maray na aga tabi palan Sir Ato Lim kan Petron Tap Gas Gasul dyan sa Daraga Petron Tap Gas Gasul the best may na mga paraan tabay ta dyan sustinido yan Chief Tech Ramir salamat tabing maray panahon pa ka ito disdi pa ka ito mga nakaagi Petron Tap Gas Gasul suportador yang kan DCGB naramduman mo ka ito Chief Tech kan nagbabagyo bagamay dinaraan na kunyan o utong isnakan si Sir Ato Lim po daso sa iyang mahal na esposa si Dr. Lim usaro man na pinakadabes na dentista digdi sa Albay Dr. Lim yan so agum ni Sir Ato Lim Petron Tap Gas Gasul good morning tabi tapos si Madam Pilar Akende kan Gold Street and Good Luck Novelty diyan sa sentro kan Legazpi sa kuyang telepono numero 0942-670-1195 0942-670-1195 asin 0966-0730-115 Madam Pita Pacres maray na aga tabi Madam Pita Pacres katuyang kay Riba Manigdi sa DCGB sa programang Usapang Pamilya mabuhay Madam Pita Pacres the best man ang chilled taho ni Madam Pita Pacres igway uno nyan baga napakaray na kunyan dyan night market sa Boulevard Me gusta me yan yung chilled taho igwa pa ka mo duman Madam Pita ni puesto chilled taho yan kuan sana less sugar sana tabi Madam Pita Pacres less sugar porque es la bomba que basta masira mo ng chilled taho kay ni Madam Pita so pigigibo ninda así me gusta me así me gusta me así me gusta me ecstasy aber daw apudang ko daw si kunyan si Sir nagsimbag na ni kasubago kundi gari may coordination meeting iyaon duman ipinadara so kunyan so advance party sa Cebu Sara Doctors yung chief of staff ni Congressman Adrian Salceda
yaon sa Cebu. At Sir Cedric, good morning. Morning. Pasensya na kasubagot. Tagari may coordination meeting ka mo tabi. Can I put you on air na tabi? Okay, sige. Ayo po. Mga tugang si Dr. Cedric Daep ang Chief of Staff digdi sa Congressional District Office sa Albay, 3rd District ni Congressman Adrian Salceda. Sir Cedric, sa ina po tabi ka mo dyan, so advance party dyan sa Cebu? Nasa coordination meeting kami with Danao muna kasi yung Danao, nandito si Mayor Durano. Oo. Yung ano niya, ang provincial administrator na in charge ng disaster sa North, si Provincial Administrator Ace Durano. So ang arrangement namin ngayon, naka-coordinate na kami, naka-contact, waited na kami ng Bugo City para kausapin namin si Rex doon. And then after that, kung babalik kami dito, pag-kausapin muna namin doon yung health. Kasama namin ngayon dito ang BFP, ang Army, ang mga uniform men sa coordination para alam nila ang gagawin natin pagdating dito. And then, from Bugo City, pag nag-istorya namin na itong Kepuan Duman Water, Kepuan ng Psychosocial Care, Oo. Kepuan ng Engineering Inspection Team, identify mo na ang needs. Kaya from here, ma-decide kami kung anong team ang Kepuan silang ipadara according to need. Ayun, oh. Iyan na nga ni po, Sir Cedric, ang sunod kong itatanong kasi unique yan na kuan. Parang pangalawang mission yan ng Team Albay na ang respondihan is Lindol. Ano po? No, iba ang linog PO sa Bagyo. Iyo po. Kaya iba ang need sa linog, iba ang need sa Bagyo. Oho. So ano po ang kunyanta? Parang ang game plan ta diyan kumulinog ang kuanan niya to, pinag-aktibaran na disaster. Halos pag abot sa relief, halos kompleto na sinda. May mga waves of operations na Red Cross, DSWD, provincial government, NGOs. Pero ang i-identify me, after kang meeting me with Rex sa Bugo, ang recommended sa Muya kang Danao City, ang ni Jik, amigo tama na ni si Jik, parte man na kan mga trainings na katulig sa Cebu province. Itong Bugo talaga ang dapat tumanan ni. Although apat na LGUs ang affected, Bugo na talaga ang critically affected. Maski magtaon na silang nagbalik na sa tubig, pero kulang pag-iraray ang drinking. Okay. So priority primero is yung potable drinking water. Potable. Oo. Tapos maski na balik na ang domestic water, kaya pag may potable water, pag may failure ka or may limitation sa drinking water, ang next problem dyan is health. Kung may mga diarrheal cases, most probably controlled na yan, so kaya pantang ma-check yan. And then third, itong psychosocial care, dakol pa ang aftershocks na nangyayari, ay problema pa yan. We cannot easily convince people to go back to the residences. Kung may mga aftershock, takot pa yan. Kaya po dyan, combination of psychosocial care and engineering inspection team kang harong-harong. Yan. Digdi na po naglawg so panibagong kunyan, aspeto, engineering team. Ano po ang i-field gato dyan ng Team Albay Tabe? Yan, i-coordinate may pa kung sisang available sa Albay. Igwa ng ongoing ang Cebu Province, pero kakapuson sinda kay po pang augmentation. Opo. Naramdaman ko ito, Tabi, Sir Cedric, when we were part duman sa humanitarian mission sa Bohol, may kairi makitang mga inhinieros. Would that be the same, Tabi, in kaso? Pag-oronan may, hihilang kami kasi siya qualified, pero i-assess mo ng area. Okay. Okay, so tubig, Buddha Psychosocial Care ang nahiling na priority, Tabi, Sir Cedric. Ano po? Tapos sa health, kaya pa dyan ang health, mental health care, at ang aming mag-establish. Tapos dyan na hapon, after Medoman, whatever time is available, mabalik kami digdi sa Danao. Tanganin kung dahil ko kayang i-handle ining awareness in the pag-abot sa earthquake mitigation and recovery. Hindi na kumatang briefing sa Ejik-Jik digdi sa Danao City. Tapos hindi ang mabalik naman with that team from province. Kasi naman nagsusupport kang PDRRM mo kang province. Kaya hindi na kumataw kay technical assistant. Tanganin si Jik-Jik na ang bahala dyan sa Bugo and other areas affected pag-abot sa pag-share kang technical requirements and knowledge naman sa earthquake preparedness, mitigation, and recovery. Sain ang deployment, Tabi, kang Team Albay dyan sa
lugar sa Bugo. Bugo City yan eh. Sa in particular dumatabi. Day kami duman sa Buguma, ang deployment sa Bugo City, pero ang team will steady this i-host kami ni Jack ang City DRRMO kang Danao. Yun. For the information ni Jack na nagdadangog, ini-interview ako Jack sa DCGB Legazpi. So all informations is being heard all over. Okay, so yung doon sa... Gusto mo may interview si Jack? ano yung full name niya, sir? Later. Ano yung full name niya? Basta yan ang upload ko sa iya, and then later on, siya ang CDRRMO kang Lanao, recipient naman yan sa mga technical support dati, kang panahon ni Mayor Durano, na nakabalik na naman si Mayor Durano as mayor mo niyan. Kaya lang, ang appointment ni kay Mayor Durano na maalangan kami, 11 o'clock pa siya available, kaya pabalik na lang kayo. Okay, so itabihan, Sir Cedric, parang yung team will be composed on psychosocial, yung sa The health and team, hygiene. composed of health and social services. Pagabot sa health and relief, pagabot sa health, psychosocial care, ang engineering inspection team part yan kang malawag dog sa technical, pero ining water purifying machine, water and sanitation team, and then supply man kan mga jerrycans sa may mga tepo ng water containers, and then other related sa health sabay. And then sa relief, depende yan sa ma-identifying need kung ano ang kaipuhan. Most probably, kung may relief goods, coordinated kami sa province, and then non-food items, direkta sa area na pwede may ma-identify na kaipuhan. Pero ang distansya, halit dyan sa parang command center nito, pasiring naman sa Bugo City? Mga 1.5 to 2 hours siguro from Danao to Bugo City. Safe digdi, dahil di nag-aftershock naman sa iyo sa area. Okay. So, when would be the deployment tabi, Sir Cedric, kang Team Albay dyan? Ma-decide kami tabi dyan, Pio, kung ano sila ka-ready, nanganing ang pag-abutin di man driven ng approach ta, kung anong kaipuhan, iyo ang papadigdihon ta. So, dahil kaipuhan, iwawala ta na. Dahil kita mapadarang dahil magkaipuhan. Ayun. Iba yan eh. Linog yan eh. Ibang calamity yan mga tabi, Sir Cedric. Ano po? Iba ang need sa kandinog, iba ang need kang typhoon. Opo. Okay, nagkahuro na ka mo ni General Tabe? Kaya pa, yun nagsubago, nag-istorya na kami, pero ilingon ko kung makahapit kami sa iyo dyan. Depende sa time available. Iyo, Tabe. Sige, Sir Cedric Tabe, and salamat and ingat ka mo dyan sa advance party kang Team Albay dyan sa Cebu. Iyo, salamat man. Pasalamatan tama siyempre si Kung Adrian ta. Dahil siya nagkulang na tamangan kita ipadala sa extenso resources kang third district si Rilig sa Cebu aside from Masibate. Iyo po. Sige, salamat Tabe, Sir Cedric. Good morning. Salamat. Good morning. Mga tugang si Dr. Cedric Daep, yaon siya duman mismo sa Cebu, sa Danao sinda nag-establish kan sa indang operations center. Day pa man nga niya, no? Actually, advanced party sinda, tayo ng sistema, igwaning nainot dyan na ma-assess pigapon ng dana, rapid damage assessment, rapid damage assessment and needs. Yan, arogan dana. Sige. Sige, dire anong advice tatabon jing Chief Tekramir? Ilawag ta muna si kumpadreng Alano. Yan na kwan dyan, balikan tayo na istorya dyan sa Team Albay dyan sa Cebu. Ipinadara ni Congressman Adrian Salceda para tabangan ang mga biktimas na yan dyan kan linog. Al-Armario on the spot report. Nasa linya na si Kumpadring Al. Kumpadring Al, what's happening? Good morning. Yes, thank you so much, Padi. Ang kita ko dyan digdi sa sarong lugar sa Legazpi City. Ang digdi si Congressman Attorney Pido Garpin Jr. And may sarong special na okasyon mo niyan na bigiboan Kubicol tabangan DICT para magtaonin mga laptop. Sabi pa di. Oho. Itatawin ni sa 75 yata na mga estudyantes Oho. sa iba-ibang eskwelahan
And I think nagkapirang LGUs digdi sa sa Bacolod sa Legazpi, kundi sa iba pa mga pagtaraning na LGUs. So, madali lang. Nagka-timing lang kita may kauron pa si Kong Pido na Sige. madali. Para mahugot ang informasyon live tabi digdi sa DCGB. Sige. Tiyempo ka lang pa di. Nagka-timing lang kita tabi. Oho. Na isa lang si Kong Pido live bago magbuo ng programa. Bigala pa man actually si Mayor Isyam Ismail yata na ma-attender digdi sa okasyon tabi Bading Pio. Okay. Sa inso kunyan, sa inso duwan yung kunyan kumpadring Al. Hindi tabi pati sa Embarcadero. Yun. Sa Embarcadero, saro kita sa naimbitaran man na informar kan sitwasyon na ni digdi sa Embarcadero tabi pade turnover ceremony kan mga equipment under Click Project kan ICT o di ICT digdi and siyempre in koordinasyon sa ako Bicol with Congressman Attorney Pido Garbin Jr. Sabi pa din. Okay, iyarao naman sa mga recipientes, ano? Tabagay? Iyao na sa mga recipientes. So, tatawan. Iyarao na tabi. Pati ibigalat na si Mayor para magpo na tabi ang programa. Sige. Tatsimpuan Okay. yan si... Simpon na pagbutasan tabi. Itabatak, ubat magpuna pati sa programa. Pag nagpo ng programa, dahil na kita magkapuelo. Madali na may kaoron lang na sarong importante man na na pag-iriba and ma-tiyempo lang kita na may salang talay para madetalye kita kan mga update. Okay. Si Congressman Attorney Pido Garbin, tabi, Bading Pio. Pio, Marinaldo. Yes, Congressman Attorney Pido, good morning. Sabi ni kumpadreng aligod aning distribution ng mga laptops tabi dyan, over? Well, tama ka, Joshua. Oho. 75 college students. Oho. Pio, nalibog Opo. na ako. Sa ulo nag-interview sa kuya. Opo. 75 college students, Pio. Oo. Hali sa manlaylay na munisipyo, asin duwang syudad ang marisibi, kilaptop mo niyan, kapartner tadigde, ang DICT, tanganing ma-equip tayo ng mga kaestudyantehan na yun eh. You know, Joshua, Pio, Oho. in times of digital age, Oho. kay po hanta, kikatabang asin mga ekipaheng araw kayo. And that's why, as part of our advocacy, sa ngaran kang edukasyon, padagos kitang naghahanap mga giya, paraan tangani makatabang kita sa sutuyang mga kaestudyantehan. So, what was the criteria tabi kung Pido kan pagpili kan sa mga natawan na yan kang laptops tabi? Well, inot, we proportionately allocated the slots sa mga nagkapirang munisipyo, asin syudad, asin duman man naghanap pagdatoyang mga coordinators, wherein ang mga kurso sa mga beneficiaryo inline, lalong-lalo na sa information technology. And then duman na PO, Pigsara, itong mga beneficiaryo, asin nag-undergo sa 2 days na training, asin po minasar sinda, and right now, kumbaga yun ay iniso graduation process sinda PO, na pagkatapos kang duwang aldaw na training, marireceive na ninda sa indang laptop. Laptop from DICT and Ako Bicol Party List. Opo, pakiutro po kung sa inyo mga recipientes na tatawan tangon yan, sa inhali? Syudad kan Tabaco, Syudad kan Legazpi, Malilipot, Daraga,
Rapo-Rapo and Manito. Aba, talaga naman 75 units 'yan. And tama ito, dahil na makakabutas paano sa information technology ang lakaw nganyan kang edukasyon. Tabi kong Pido, ano po? Well, tama ka, Pio. And in fact, as the Assistant Majority Leader of the Commission on Appointments, hinagad ko mismo ang commitment kay Henry Aguda, the Secretary of DICT, bago may i-confirm ang sa iyang appointment duman sa Senado kang nakaaging simana. And I was able to get Pio his firm commitment that those who are geographically isolated and disadvantaged areas or Pigapod Tanggida na mga eskwelahan digdi sa Albay as in sa bilog na Kabikolan, matatakodan tabi Pio free internet, reliable connections or interconnectivity. Tanganing itong mga kaestudyante sa hararayong lugar, igwasindang reliable internet connectivity, Pio. And sa ngunyan, may listahan na akong 50 eskwelahan sa bilog na probinsya kang Albaya, since sa iba pang probinsya, lalong-lalo na sa mga island municipalities and then island barangays, duman ipaprioridad because they are geographically isolated and disadvantaged areas. Siniyan matatakodan ki free internet connectivity. Alagad, Pio, ang commitment sa tuya kang DICT ni Secretary Aguda sa by December mapuon sinda dahil duman lang ma-download sa kwarta sa indang departamento. But we were able to get that commitment and inisaro bintahe dahil as member and Assistant Majority Leader of Commission on Appointments, nakakako kita ki mga aro kining programa. At least that's nice. Iigwa pati sinda ning timetable kong Pido na tinao, Disyembre mapupuunan na yan. And dakulaon na bagay yan ta. Gulping mga lugar na hararyo, dahil talaga ning access sa internet now with this, nag-agi sa I'll just give you ilo. one example, Pio. Duman sa Isla Can San Miguel, digdi sa Isla Kang Rapo-Rapo, sa hararayang lugar kang Manito, at sindan man sa sur na parte kan sa tuyang syudad, dyan sa Buena Vista, kag Bakong, Bangkirohan, Baris, asin sa iba pang lugar na hararayo, sa munisipyo kang Daraga, asin duman sa tercer distrito, sa tuyang ipaprioridad duman sa 50 high schools and elementary schools that will be given free internet connectivity at tanganing mapakinabangan sa tuyang mga kaestudyantehan. Pati naman ang mga paratokdo. That's very nice. Now, saro patabi kong Pido, may narurumduman ako, duman man sa Commission on Appointments, nag-agi man sa Induso sa Departamento de Enerhiya. And natukar man nido so rehabilitasyon, fast tracking, monitoring kan rehabilitasyon kan Aleco. Well, tama ka, Pio. And I raised the issue on ano ang polisiya pagabot sa pag-implementar as in rehabilitasyon ng mga electric cooperatives. And she mentioned about itong aning proseso na kung saan bago ma-download, so additional fund ay dapat kaigwabo na 80% completion kang first phase kang rehabilitation kang Aleco. Lagad sabi niya, it can be relaxed because talagang kaipuhan kang Aleco ang padagos na rehabilitasyon na sinmakamtanta ang sarong pagsiservisyo kan sarong kooperatiba that is reliable, affordable, and at the same time kalidad na serbisyo. Sa ngunyan, Pio, talagang gabos kita namumundo as in minsan tiguguluguluhan down out as in trip off kang Aleco. But soon, as promised by the management of Aleco, that by 2027 comes the full implementation of the rehabilitation, mababaagon sa idang serbisyo. And the Secretary of Department of Energy, Secretary Garin, made sure that all the funds will be released and as soon as possible, kung pwede mai-relax itong 80% policy completion ay ma-download na sa iba pang podo tanganing sabay-sabay so line enhancement, the putting up of the substations in different areas
ini may tugdok na. Anong assurance tabi ni Secretary Garin na bako lang ini tabi word of mouth kundi talagang tututukan niya ni i-implementar niya yan? Well, alam mo, Pio, si Secretary Garin, batchmate ko sa House of Representatives. Nagpuon kami kang Naputol, Compadre Gal, naputol yung kunyan. Taduang bagay kaya ini na maray man na nakahurunta si Congressman Pido Ngunyan. Primero itong sa laptop distributions, ikadua ining sa DICT na mabugtak nin mga free wifi connection. And ikatulo ining sa Aleco Managad. So anong hiling mo tabi kung kumbaga kukurunahan ini ni Secretary Garin na sa iyang pangako na ma-fast track ang rehabilitasyon kan Aleco? Sailing ko day mabari kayo sa iyang commitment. Dahil aram mo, ang samuyat pinagsamahan ni Secretary Garin way back 2010 ang 15 Congress. Magkasabay kami, magkabatch kami. As in, padaba niya man ang Bicol region. He's one of the best friends of the late Congressman Rodel Batocabe. And sabi niya, she will do everything within his power as Secretary of DOE na mapakaray ang pagsiservisyo kang Aleco sa paagi kaining rehabilitation fund na dapat na-implementar the soonest possible time. Ayun. Sana tabi ta mas maray na ma-relax ito ning DHSU procedure tanganing ma-fast track ang pagpabulos kay dyan ka nakaipuhan pang fundo tabi. Well, tama po, Pio. And other than that, pinag-secure naman na kung saan ang representative kang NEA, kasi ngunyan baga ang nagmamanihar kang Aleco, representante kang NEA, will make sure that will be accountable to the management and operation of Aleco, especially sa pag-disburse ka mga kwarta na naghahali sa pondo kang Department of Energy as NEA. Pardon po, Attorney Congressman Pido, si pusungaran nga ni Secretary Garin? Sharon Garin. Si Sharon Garin, ayun. So, before confirmation, nailatag iyan na sa Indo man nakahagadan. Kung ikaw kapatabing dagdag kong Pido, go ahead tabi. Mamayo naman, Pio, mapuuna ang programa. Kompleto na, so 75 students. And the regional director of KCT is here present. Nagdadangandag naman ang Mayor kang Rapu-Rapu, si Mayor Utoy Galicia, to grace the occasion. Salamat, Pio. Maraynalda, more power. TVN DCGB. Thank you so much. Kumpadring Al. Congressman, Attorney Pido Garbin Jr., tabi sa mga informasyon na yan, live digdi sa okasyon na ini, kan Bicol, asin kan DICT, na pagtaonin mga turnover ka mga laptop sa 75 students na beneficiaryo kani sa nagkapirang LGUs digdi sa Albay. Yan informasyon, Alamario. Thank you. Thank you so much, Kumpadring Al. Oras Pilipinas, 9:49. An oras hatod sa Indokal. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May Silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat kabiling paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. The Diocese of Legazpi brings you One Voice, Part 2. One Voice, Part 2, a dinner concert for a cause, featuring the clergy and seminarians of the Diocese of Legazpi with renowned chef, Chef Jesse Senchoco, as we serve
fine dining experience. Sana naman po yung mga kababayan natin sa Legazpi at sa mga kalapit bayan, huwag po kayong manghinayang sa itutulong ninyo. Huwag tayong titigil ng paggawa ng mabuti, lalong-lalo na kumpara sa Diyos na pinagmulan ng lahat ng ine-enjoy natin sa buhay. Happening on October 10, 2025, 6 p.m. at the Legazpi City Convention Center, LC3. Reserve your seat now. Tickets available at your local parish. Be a benefactor. Support a seminarian. Lugod mapangyari asin maging mabunga, huli kan sa inong suporta, asin tabang kan sa tong mahal na Diyos. Salamat po. Dimples Romana po, tinatanggap ang award for Best Supporting Nanay. Ang suporta ko sa pagbibigay ginhawa, Generica Drugstore. May maalagang pharmacist, mabibigyan ka ng alternative generics na singbisa ng branded sa presyong abot kaya. Up to 85% ang matitipid. May libreng konsulta pa with partner doctors. Tara na sa Generica Drugstore. Suporta natin sa ginhawa. Ginhawang Generica. If symptoms persist, consult your doctor. Natuwa ka ba sa serbisyo ng Generica Drugstore Pharmacist? Ikwento and inominate mo siya as Best Supporting Katuwang para sa tsansang manalo ng cash prizes. Follow us on Facebook for more details. See posters and print ads for details. Deadline of entries is until November 25, 2025. Yolo Pascual po. Sa ubo at hika, may Plemex Forte Syrup and bottles. Pero para sa ginhawang kailangan agad, may Plemex Forte Capsule and Blister Pack. Madaling bitbitin, kayang ibulsa. Gawa sa natural na lagundi na tumutunaw at nagpapalabas ng plema. Convenient na, ginhawa pa. Plemex Forte Lagundi in Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Sumali at manalo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. Hanapin ang promo code sa loob ng sachet ng Jim's Coffee Mix at sa takip ng lata ng Mega Sardines at isend sa Facebook page ng Mega Sardines. Mega ang papremyo. Worth 50 million pesos ang ipamimigay. May Gcash araw-araw. 5 winners of Toyota Race at 5 winners ng 1 million pesos. Kaya ano pa ang hinihintay nyo mga kamega? Sali na at baka kayo na ang isa sa mga magiging milyonaryo sa Mega Milyonaryo Instant Raffle Promo. DOH FDAC FRR Promo Permit Number 1573 Series of 2024. Tuhod, siko, baywa, pag laging pasan ang sakit sa kasukasuan, sign na yan ng arthritis o joint deterioration. Karaniwan kapag nagkakaedad na, kailangan ng tibay at ginhawang makakapitan. Kaya ng artrisin yan. May undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane na maaaring makatulong protektahan ang kalusugan ng kasukasuan. Make the right move. Uminom ng artrisin araw-araw. Mabibili ang artrisin sa mga leading drugstores nationwide. Mahalaga ang paalala, ang artrisin ay hindi gamot at hindi maaaring gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Huwag baliwalain ang kirot na nararamdaman sa tuhod. Baka hindi lang yan joint pain, kundi sintomas ng arthritis. With proper diet and exercise, uminom ng artrisin. Ang artrisin ay undenatured type 2 collagen at methylsulfonyl methane supplement na maaaring makatulong protektahan ang kasukasuan. Ito ay may antioxidant at anti-inflammatory properties na tumutulong labanan ang epekto ng arthritis tulad ng pananakit ng kasukasuan, pagkasira ng buto at limitadong paggalaw. Sa tulong ng artrisin, maaring mas tumibay ang cartilage, ligaments, tendons at synovial fluid na bumubuo sa kasukasuan, mas flexible gumalaw, kayang-kaya maglakad o mag-jogging. Mabibili ang artrisin sa mga pangunahing butika nationwide. Make the right move. Ubo ng anak? Nakababahala? Baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagpi-flex for Plemex. Pambatang lagundi, Plemex!
Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Bakunang angat, serbisyong dapat. Sa presyong abot kaya at matapat. Lahat ng yan, nasa Rabvax. Nakagat o nakalmot ka ba? Huwag mag-alala. Rabvax Animal Bite Center ang inyong kaagapay para sa pinagkakatiwalaan, mura, ligtas at siguradong proteksyon laban sa rabies. Bukas po kami 8 a.m. to 5 p.m. mula Lunes hanggang Sabado, 8 a.m. to 12 na naman every Sunday. And on holiday, pwedeng-pwede pati walk-in. Ang aming mga branches, Rabvax Legazpi, R&R Suite, Sagmin, Legazpi City, New Aleco, Rabvax Ligao, in Barangay Tuburan, Ligao City, Rabvax Tabaco, beside Siga Hospital, Rabvax Iriga, in front of Yusan Iriga, Rabvax Irusin Sorsogon, malapit sa Irusin District Hospital. And now open, Rabvax Masbate, along Municipal Road, Barangay Kalipay, Masbate City, Rabvax Pilar, Rabvax Castilla, Rabvax Piuduran, and Rabvax Cubao Metro Manila. Like us on Facebook, maging bakunado at protektado. Piliin ang alagang Rabvax. Alam niyo bang bawal ang pagsiga o pagkaingin sa ilalim o malapit sa mga linya o tore ng kuryente? Maaaring maging sanhi ng pagkasira ng mga poste at pagkaantala sa daloy ng kuryente ang usok na nagmumula rito. Makipagtulungan upang mapanatiling tuloy-tuloy ang daloy ng kuryente sa inyong lugar. I-report ang mga insidente ng pagkakaingin sa 0917-847-6427. 0918-847-6427 o mag-email sa tipngcp@ngcp.ph. Isang paalalang pangkaligtasan mula sa NGCP. Mga tugang, abangan ta ang pinakabagong programa digdi sa DCGB Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita alas 10:30 hasta alas 11 nin pagkaaga. Magantabay asin maghinanyog sa kape asin paretang agraryo. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng panlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Abangan sa Radyo DZGB ang programang Usapang Consumer at Negosyo. Programang magtataunin kasimbagan sa saindong mga kahapotan tungkol sa pagninegosyo. Magdadara ning kadagdagang impormasyon mapadapit sa mga diretsos nin mga konsumidor asin mga giya kung paano maging mga responsableng parabakan. Usapang Consumer at Negosyo. Mataon pagnigbid sa mga matrayumpong negosyante asin sa mga establishmento de negosyo na may marhayin na kontribusyon sa komunidad. Usapang Consumer at Negosyo. Madadangog na kada primero Biyernes kan bulan, alas 11 sagkod alas 12 ninudo. Ihahatod sa Indo kan Department of Trade and Industry Regional Office 5. Usapang Consumer at Negosyo. Abangan! Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Radyo Balagon Kaito, DCGB Ngunyan, Anainot, pirming nanginginutan. Always number one. Always number one. DCGB, 729 kHz. Enot sa Bareta, Enot sa Gabos. 1 minuto pasado alas 10. Halik sa DCGB News Base, ang pinakahuring bareta, oras-oras.
Daing nahihiling na rason ni Senate President Vicente Soto III para magkondukta ng loyalty check sa lado kang majority senators. Sigun kay SP Soto, tiwala siya na istable ang liderato kang Senado as hindi niya aram kung saan nagahali ang nagalakop na bareta na may patakot ng kudeta laban sa ilang Senate leadership. Sinabi man ni SP Soto na entitled ang sisayman sa saindang opinyon sampang ka mga sabi-sabi na kaya nagdimitir sa pwesto bilang Blue Ribbon Committee Chairman si Senator Lacson tanganing maisalbar ang sa iyang pagiging Senate President. Piglinaw man ni Soto na nagkaoro na sinda ni Senate Minority Leader Alan Peter Cayetano na siniguro na wara ining pagkakauron para masalidahan siya sa pwesto. Yan ang bareta ahali sa Newsbase. Ako po si Jenny Balyaran, Marina Aga. Ang mga baretang ini hatod sa Indo kan mga binasunod. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan Red Horse Extra Strong. The #1 extra strong beer in the world. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Sa inyong nadamo ang pinakahuring bareta, oras-oras sa DZGB. Pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liver Aid. May Silimarine na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liver Aid ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo, pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Tingog Kanbanwaan. Pio Fernandez. Dang que tumbang bang que tumbang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin chiquitan chiquititan dang dang que tumbang bang que tepe tepe tam pam pam que tumbang que pin chiquitan chiquititan dang dang que tumbang bang. Buwelta na kita sa programa Tingog Kanbanwaan. May istorya pa dyan sa luwas. Si Joshua Bino man ang nakalinyada. Aramunta daw ang bit-bit mo na informasyon ni Joshua Bino. Joshua Bino, on the spot report. Joshua, maray na aga man tabi. Please go ahead. Yes, maray na aga, Sir Pio. Maray na aga sa mga talatapay. Nag-presentar mo niyan si Mayor Pisterete kan mga akomplishmento, Sir Pio, kan lokal na gobyerno Bandaragalpay sa inot na sanggotos na altaon niya silang alkalde kan Bandaragalpay. Dangunta mo na, Sir Pio. Sige. Na nagkapira sa sayang mga 30% ako niya na pagkaga. Habang pinagsigla ang CDC Parade at Grand Live Competition, ang diwa ng bayanihan. Bilang bahagi rin ng pagdiriwang ng Museum and Galleries Month,
Nakibahagi ang kawani mula sa Daraga Tourism Cultural Arts Office at Tagsawa Rural Park sa seminar na inorganisa ng National Museum of the Philippines Bicol na pinamagagang Bicol Tura. Honoring Bicol Heritage through Art and Stories. Inilahan ito ng mga tour guide, HCB tour operator, mga estudyante at empleyado mula sa iba't ibang sektor ng turismo. Tampok sa sesyon, mga istoryang Bicol noon na Abdul Baldi Jr. at Rafi Bansuela bilang mga tagapagsalita na nagbabahagi ng mayaman na kaalaman at kasaysayan ukol sa pagsawa, isang karanasang higit pang nagpalalim sa ating pag-unawa sa kulturang Bicolano at nagbigay inspirasyon upang may pagpatuloy ang pagpapayabong at pagpapahagi ng ating lokal na pamana sa mga turista. Sa kabuuan, ang ating mga programa ay hindi lamang nagpasigla ng turismo, kundi nagpatibay din ng pagkakaisa, pagmamalaki at pagmamalasakit sa ating mahal na dagat. Sa ating layunin na mapalakas ang mga institusyon na nagbibigay proteksyon at seguridad sa ating bayan, buong pagkakaisang kumilos ang pamahalang lokal ng Daraga sa pagkikipagtulungan sa Bureau of Fire Protection sa pamumuno ni Inspector Marquez Marquez. Hinilala ang kahusayan ng ating DSC Daraga Fire Station sa pamamagitan ng medalya ng papuri noong 13 ng Agosto taong kasalukuyan. Sa katunayan, sa pagkatapos ng ikatlong kwarto ng taon, nakapagsagawa sila ng 1,606 na fire safety inspection sa mga negosyo sa ating bayan. Hindi rin natin pinalimutan ang usapin ng seguridad at kaayusan sa pagkikipagtulungan ng ating Philippine National Police sa Nilin. Sa panguna ni Police Lieutenant Colonel Edgar Asusea, matagumpay na naisagawa ang maraming operasyon sa unang 100 araw. Ang mga operasyong ito ay bahagi ng patuloy nating kampanya laban sa illegal na droga. At sa tulong ng ating mga kapulisan, nagsisilbi itong babala na ang Daraga ay hindi ligtas na kandungan ng anumang uri ng kriminalidad. Mga kahimanwa, ang unang 100 araw ay parang unang patubig sa bukirin. Hindi pa ito anihan. Ngunit ramdam na natin ang sigla na mga punlang ating itinanim. Ito ay paghahanda, pagtatanim ng mga binhi ng reforma at pagbabagong sabay-sabay natin aanihin sa mga darating na taon. Kasama ang ating mga kapatid bayan sa legislatibo sa pangunguna ni Vice Mayor Lagoy. Iaangat natin ang pamumuhay ng bawat Daraging. Daraga, tayo ay bahagi ng isang mas malaking bayan, ang inang Pilipinas. At kung kaya natin magsama-sama para sa ating bayan, kaya rin natin mag-ambag sa pag-angat ng buong bansa. Ang unang 100 araw ay ating natin naisilan. Ngunit ang mas mahalaga, mga kababayan, ay ang susunod na 1,000 araw. At doon, sabay-sabay natin isusulat ang kwento ng mas maayos, mas mapatao, at mas maunlad na Daraga.
Sama-sama po tayong maglalakbay sa biyaheng progreso. Isang paglalakbay tungo sa isang daragang mas maunlad, mas maayos at higit makatao. Diyos mabalos, Viva Perla. Kaya sabi report ni Mayor Victorete na San Patos na Katao sa iyang pagserbisyo bilang alkalde ng Daraga Albay. Katumado na unambitan na alkalde Sirpio ang nagkatera sa plano pala na lokal na gobyerno na pagkakaigwa na integrated terminal dito sa Daraga. Ang pagpapakaray na slaughterhouse at in Sirpio ang pagkakaigwa in sadiring sanitary landfill. Yun. Sige. So yun sabi Sirpio, naganap mo niyan digdiyan sa Daraga Covered Court, ilot na Sangatos Saldaw, dan mga local officials kato digdiman sa Daraga Albay. Joshua Bino, CCTV. Salamat man Joshua sa istorya halik dyan sa Daraga. Joshua Bino on the spot report. So enot niya tong tema duman sa Kasubago sa Tingog Kanbanuan. So pag-interview niya to kay Dr. Cedric Daep sa early part sa tuyang programa pinadara kaya duman ining sa Bogo City si Dr. Cedric Daep mismo, yung Chief of Staff ni Congressman Adrian Salceda, ang pinadara duman na advance party because special iyan na kunyan na misyon dahilan taan respondihan duman bako po sa mga nakatuudang tabagang kalabidad na bagyo, baha, landslide, flash floods, and pagtuga kalbulkan. Linog po ini. Nagkaduang best pa lang tabi na maresponde ang Team Albay. Yung Team Albay during the incumbency ito ni former congressman and former governor Joey, nagresponde sa primerong pagkakataon sa linog na calamity. Calamity darakan linog sa Bohol. Yan, sa Bohol. Nakasabay kita duman. Ikadua, pasana ini na maresponde ang Team Albay naungon yan under the leadership na ni Congressman Adrian Salceda, under the stewardship ni Congressman Adrian Salceda sa Cebu. Kaya mismong ang ipinadaraluman, no less than yung dati niya itong APSEMO Chief, Dr. Cedric Daep, Chief of Staff na kunyan ni Congressman Adrian, to assess the needs. Ta iba ang complexion po kang needs duman sa pagresponde mo after ining sarong kalamidad darakang linog an uminagi. Miyao na dyan malaog so structural component yung mga engineers. Kaya sabi ba ni Dr. Cedric Daep Kasubago na pag-aadalan kung ikuning available digdi na pwedeng ipadara duman. Yan. Advance party pa sa duman sa Dr. Cedric Daep ta pinag-a-assess ang sitwasyon. Demand driven. Kung anong kaipuhan iyong itatao sa abot kan makakaya kang Team Albay, yung tayo, ngunyan, ito po na kuan, itong sa tubig, permi na po yan. Permi yan, kada bes na igong kalamidad, water and sanitation. Magkasabay iyan na permi. Tapag dainin maray na supply nin tubig, potable, lalong-lalo na, pati na ang tubig na pang sanitasyon, malaog na dyan ang problema sa salud. Lalo kung igoning mass concentration of people sa mga evacuation centers. Kaya iyan, permi na ang component naan. Ngunyan, ang sabi ni Dr. Cedric Daep, yung psychosocial care plus itong supag-convincir, kasabay na dyan sa psychosocial care, supag-convincir na magbulta na sa indang mga pagrugaring kung safe naman ang sa indang pagrugaring. Parte kan social care is paghali kan trauma, makadetach duman sa emotional stress, trauma, takot, gabos, hadit sa nadarakan linog na iyan. Kaya isasabay iyan. Kasabay iyan na permi. Kumbaga nakapakita na kada bes na minapadara po ang Team Albay ng humanitarian mission, water and sanitation, psychosocial care and health. Ini po madagdag yung structural engineering aspect. Ang sabi ka ni Congressman Adrian Salceda,
parte man kan naturalmente pagtanaw ning utang na buot sa pagtabang man digdi sa Albay kasabay sa natatabangan mambaga ang 3rd district kung igwanin mga operations man humanitarian missions an man iba-ibang probinsya kada bes na iagihan man kita ning remalaso. So payback time man ini plus learning process pa kung paano man ang pagresponde pa kung iparayo kay mahal na amang Diyos tamaan man kita ning bagyo ning linog, I should say linog. Kaya baga no less than the chief of staff yung master of disaster Dr. Cedric Daep ang pinadaraduman mo na humanit ako niya na advance party assess kang grounds sududumanan kan lugar sa in i-deploy sa indang quarters gabos iyan ang pinag-asikaso ko niyan duman ni Dr. Cedric Daep sa Cebu. And pagkatapos kang assessment mabilog na kan team depende sa demand kung anong kaipuhanan duman iyong ipapadara tabi. But definitely kasabay itong institutionalized ng component water and sanitation, health and psychosocial care tabi. Then ini ang tatrabaho ning Maray yung sa structural engineering aspect. Tarakot pa na magburel tatabangan sa lokal na gobyerno man kan Bogo City na mag-assess kan mga infrastruktura gabos, tulay, residensyas, pampublikong edipisyos, pribadong edipisyos, mga gabos-gabos matabangan. Iyan ang kaipuhan ng padumantabi in order for them halimbawa nagkulpa na so trauma makumbinsir nang bumalik sa indang mga respetibong lugares, pagrugaring, trabaho asin iba patabi. So, iyan in a nutshell duman sa Cebu ang nangyayari, nakahuron ta si Dr. Cedric Daep mismo naman, ipinadara na kan Team Albay initial assessment mismo na ang si Dr. Cedric Daep bako sa kung sisay pa man para ma-assess and mabilog yung team na mapasiring man dyan sa mga taga Bogo City, Cebu na tinamaan kan linog na iyan. Pandua pa sa naantabi na pagresponde kan Team Albay insofar as yung pagtabang pagkatapos na igwaning kalamidad na uminagi araw kan makusog na linog. Iyan na bagyo, baha, naturalo na po iyan. Pero inilinog tabi kaya no less than the chief, si Dr. Cedric Daep ang ipinadaraduman ni Congressman Adrian Salceda. Takaipuhanan pa yung inputs man duman na ma-fortify kan Team Albay man asin yung kakaigwan ning halangkaw na level ning resiliency man lalong-lalo na sa pagprotehir nin lives and properties as well dyan man sa 3rd District of Albay. Na makakuha pa dumanin mga inputs manunungod sa mga dapat nagibuhon before or after na iparayo kay mahal na Diyos may mag-aging kalamidad araw kang linog tabi So yan, yung Team Albay duro-diretso po in fact so iba sa Masbate almost patapos na nga ni tapos na nga ni sa Masbate tabi igaw pang mga lugar duman na pinag sirbihan yan na Team Albay. Dua pa kitang istorya bago kita magsarang niya na pagka-aga Miyerkules. Nasa linya si Karen Nicole Ala. Karen Ala on the spot report. Karen, good morning. Go ahead. Yes, thank you, Sir Tio. Nagkakaigwangon yan yung pagdangog sa Committee on Agriculture and Fisheries kan Sanggunian Panlalawigan ng Albay para iyan sa prosesong ordinansa asin pondo sa rehabilitasyon kan Albay Park and Wildlife digdi sa Barangay Bugtong, Legazpi City. Ang pagdangog na ini, tigpapamayuhan ni 3rd District Board Member Das Manunilla bilang chairman kan nasabing komitiba kung sa insusog digdi. Hihimayon asin pag-uuralayan kan komitiba ang prosesong kantidad na 100 milyon pesos panganing matauanin formal na rehabilitasyon ang saro sa mga pasyaran na maut ibusol asin ilaban kan presenteng administrasyon para sa pagpakusog kan turismo dahil ang kasusog digdi Sir Tio, haloy ng taon ang year 2015 to 2016 pa, uon kan tinutukan ng gad na maray kan gobyerno provincial kan Albay ang rehabilitasyon kan nasabing pasyaran. Kaya presente digdingon yan Sir Tio, si Provincial Engineer Dante Baclao
Albay Veterinarian Dr. Melo Pancho, may taga-provincial legal office asin iba pang mga stakeholders sa nganing himayon ang proyektong ini na mag-iinganyar sa matusog na turismo kan probinsya kan Albay. Yan ang record. Karen Ana, this is the news. Thank you so much, Karen, sa mga dagdag na istorya hali man dyan sa Kapitolyo Provincial. Mientras tanto, bago kita sarado ngayon na pagkaaga, para mientras, may dagdag pa kitang istorya. Joe Marbiel on the spot report. Dumang kita sa Premier Distrito. Joe Marbiel on the spot report. Jomar Pade, good morning. What's happening, Pade? Salamat, Padi. Good morning sa mga parantabay. Preparado na ang lokal na gobyerno kan Tabaco para sa gigibuhon na ulat sa bayan, ulat ng panunungkulan. Ngunya na pon digdi sa Bicol University Tabaco Campus. Ini matapos na itinaong kwenta ang lokal na gobyerno kay Vice Mayor Glenda Ongbungao sa pag-asikaso, pagpreparar para sa arog kaining aktibidad. Simple sana, direktahan dahil ang gabos na paligoy-ligoy ang mangyayari at yan, pagkatapos ka na pagpungkam programa, siyempre, maparangadjiman, then Philippine National Anthem, pagkatapos ma-welcome message si Leroy, ang city administrator, si Leroy Verses. Si Tata Leroy. Roger on that. Inibaga si Sir Leroy, minataramin ni direktahan dahil paligoy-ligoy. Dahil paligoy-ligoy talagaan. Direktahan yan. Pagkatapos, bako sana ang alkaldean matara, ma-report. Igwang unang legislative report, si Vice Mayor Glenda Ongbungao pahayag. Ano ang naginibon nila sa laog kang sanggatos na aldaw na nakalihis, iyan ang ilalatag. Then isusunod na ang executive report ni Mayor Ray Bragais. Dako lining ilalatag si Mayor, sabi niya. Horohalawig yan. Tapos na. Sabi ni Mayor, carry basta sa iyang mga ilalatag. Siyempre, so mga importante yun niya sa mga naginibuhan sa laog ka nakaliis na sangkatos na aldaw. Carry ba dyan sa mga proyekto, programa, sa mga pagtaon ng benepisyo sa nonagenarians. Sa iba pa da, dyan o na lang, dangugo na lang. Imbitado niya man ang manlain-lain na department heads kan lokal na gobyerno kan Tabaco pati sa mga uniform personnel na magatindir sa naunang bita na ulat sa bayan, ulat ng panunungkulan. Sa Rojas operation, lalo na kayo sa mga income generating ng mga market, here, terminal, sa Rupuyan, so gabos po ng mga aktibidades sa Rojas. So, tinawag ang incentives sa nonagenarians o edad na 90 and 95. So iba po tabi Mar, lumang ko na lang po yung reports. Ano na, tabi, bitado ko. Department head, barangay officials, and police. Sa mga civic organization, civil society organization, imbitado po yan. And siguro may imbitado po kita ng mga negosyante. Siyempre, so proya po ng mga tugal na uniform personnel sa PNP, Bureau of Fire, engaging you. And may mga iba pa, baka sa mga maestra, mga principal siguro baka may iba. Lalong-lalo na so division office ng city. Si Mayor Ray Bragais sa iyang pahayag sa pagkikipag-ulay sa DCGB News bilang preparasyon kang gigibuna the 100-day accomplishment report for the people of Tabaco. Sa gagabihon agigibon kumpadre? Sa Bicol University Tabaco Campus. Maray-ray ta doon dako ito duman Roger, pinagayuno na ito. Maliputo na duman ang ang butubot. Ang butubot. Dating malingaw to ngunyan ayos-ayos na ang labang pirmi duman. Di maatindir man so amigo tang bakutang midbid. Roger, pigalat ka kaso saro, nag-text ka na sa iya, dumamba ka sa Birding Gate. Nagsabat sa kusutugang niya.
Kamanda, nagkabot man sabi. Inauti ka naman ako, kanamigo. Kanamigo mo. Nagduman ako. Sutugang niyang nagsabat sako. Nag-abrasa. Sabi ka, kuya. Igalat ko ngayon siya. Anag sabatay mo si Boy. Oho. Pigalat ko ngayon siya. Tinutang ko lamang ko sa ngayon sukarita niya. Kung hindi, man niya nagpaining sa ko. Niya ko, Sir, ikaw man baga kong karita, pero sa ditsa na kariton. Sabi niya, bala ka naman sa buhay mo. Basta ako nagduman. Pigilat ko sa aling ligas, pe. Kaya ano yung kamatang iligde? Hindi mo ni Kepuan na yan. Basta nagduman ako sa building ko na ito, pintuan. Ako, ikaw daw sabi niya ko, amigo, kung sisay pa sumayaman, iyo pa ang padaba mo. Loko ka. Pinadaran ako ni Diskaya ning auto. Di po ngal. Kwadrado ang rida. Una ko, ang gamit mong auto, so arog kan, so igaman nga ni akong, so biglalahid man sa nabakasalawas, so parong-parong, so bronco. Bronco? Sa'yo mo, Ford Bronco, sako, Bronco Rab. Loko ka. Sige. Yan ang report. Jomar Bien, DCG. Alamat kan sa inyo pagantabay. Mahal lamang Diyos ang magbantay. Masunod turos and Dimar. Ako man po si Pio Fernandez. Pio Fernandez. Tingog Kanbanwaan.